lavisisa ku kambisisa swa vutomi, u nga hatlisi ku pfilunganyeka emoyeni wa wena. Hambuluxa ku xiyisisa eku hanyeni ka wena, u nga hatlisi ku karhateka ni ku hela ntamu emoyeni. Langutisa tinhena ni hinkwavo lava nga famba na Xikwembu, a va ri vanhu va timbilu to tiya, a va nga hatli ku hela matimba. Kula ku ringana moya wanga, u twisisa leswaku ndzingo a wu teli ku ku dlaya, kambe wu ku tisela mikateko. Kula ku ringana moya wanga, u twisisa leswaku ndzingo a wu teli ku ku dlaya, kambe wu ku tisela mikateko. Vona Yobo endzhaku ka maxangu, u tlakusiwile a va hosi. Vona Davhida endzhaku ka maxangu, i tlakusiwile a va hosi. Vona Daniyele endzhaku ka maxangu, u tlakusiwile a va hosi. Vona Yosefa endzhaku ka maxangu, u tlakusiwile a va hosi. Tiyisela makwerhu wanga, u nga hatli ku hela matimba. Tiyisela makwerhu wanga, u nga hatli ku hela matimba. Tiyisela moya wanga, u nga hatli ku hela matimba. Swahatetano yingisela ku vaviseka ku kota nena leyinene ya Kreste, u ta kateka ni ku tsakisa mbilu ya Xikwembu muendli wa wena. Swahatetano yingisela ku vaviseka ku kota nena leyinene ya Kreste, u ta kateka ni ku tsakisa mbilu ya Xikwembu muendli wa wena. Lexi u fanelaka ku xi lavisisa no xi kambisisa evuton'wini bya wena, hi ku yisa ntsako embilwini ya Xikwembu muendli wa wena. Loko hlula ndzingo makwerhu wanga, u yisa ntsako embilwini ya Xikwembu. Loko u tiyisela emaxangwini, u yisa ntsako emahlweni ka Xikwembu. Anakanya timhaka leti, hosi a yi ku nyike ku tlhariha etimhakeni hinkwato. Loyi a rimaka u fanele ku tirha a nga si tshovela mavele. Endla tano makwerhu wanga, u vona makumu ya ndzingo wa wena. Lava u va vonaka va ri varhangeri, va lo tiyisela emaxangwini. Lava u va vonaka va ri vadyondzisi, va lo tiyisela emaxangwini. Lava u va vonaka va ri vafambisi, va lo tiyisela swi karhi swi tika. Tiyisela makwerhu.